Saya mantan Pragawati, Om. Begini mantan Pragawati? Iya, Om. Coba jalan Pragawati. Oh, jalan Pragawati. Iya. Musik, ceng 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 ceng, ceng ceng, ceng ceng, ceng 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 ceng, ceng ceng, ceng ceng. Sini kamu. Saya suruh kamu jalan Pragawati. Bukan anjing kedinginan. Eh, Madonna. Kasian deh lu, Madonna. Yang kasihan itu anjingnya. Kenapa anjingmu? Yang tadi saya bilang, jalannya saya yang pakai. Ya. Eh. Madonna, kamu itu dari tadi nggak ada teori lain. Coba saya. Coba. Om, saya dong Om dijadiin model Om. Kamu bisa nari? Wah, saya bisa dua tarian daerah Om. Tari apa? Yang pertama tari Ma Angket. Ma Engket. Oh iya, Ma Engket. Yang kedua, Ma Erot. itu bukan tarian. Jadi apa Om? Mak saya. Oh, maknya Om. Coba nari. Ya, 1, 2, 3. Aduh, kamu terlalu berat sama perhiasan, dibuka aja ini. Nggak bisa. Perhiasan saya dibuka ya? Buka aja. Dibuka aja, berat. dibuka. Iya, dibuka ya. Eh, tolong Om, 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 Om. Banyak banget nih Om, Om. Ya ampun, banyak banget nih Om. Masa jatuh? Jatuh. Ah, dong. jatuh. Iya Allah, udah putus dong, Lumayan. ambil deh sama Om semuanya. Aha. Ah. Apa lagi Om? Coba joget lagi. Udah Om, udah joget. Om. Aduh, masih berat kalungnya. Hah? Kalungnya masih berat. Kalungnya? Dicopot. Oh, kalungnya copot juga? Copot aja daripada kepala kamu yang dicopot. Iya juga. Iya. Ini dipegang kan Om? Oke, Om, Om, antingnya mau nggak Om? Antingnya Om? Mas nggak? Enggak. Kalau nggak Mas, nggak usah. Mas nggak usah copot. Nggak usah, nggak apa-apa kan nggak lecet. Oh nggak lecet. Ya udah, kalau gitu kamu besok hubungi saya ya. Om, Om, Om mau kemana Om? Balikin dong perhiasan saya Om. Ini, Apa tuh Om? mau perhiasan atau mau hidup? Mau hidup Om. Mau hidup atau mau perhiasan? Perhiasan Om. Yang benar. Apa Om? Mau hidup atau mau perhiasan? Hidup perhiasan. Kamu jangan ngeledek saya ya. Enggak Om. Diam di sini. Iya. Madonna, ayo kita pulang. Iya sayang. Naomi. Bagus, beri tepuk tangan dulu dong buat Puan. Kayaknya siapa nih? Ayo, sekarang Pak Haji. Oke, Pak Haji Bolot. Pak Haji. Woi. Boleh nggak Iya. ngomong duluan nih? Dan tadi nyuruh. Pak Haji Bolot, silakan Pak Haji. Cepet ngomong. Pak Haji Bolot, silakan. Silakan. Ngomong ya. Silakan Pak Haji Bolot. Waduh, saya bangga sekali cewek-cewek adalah mau melawak. Iya, beri tepuk tangan dulu dong. Yuk. Katanya Puan ada pendukungnya. Mana? Mana nih pendukungnya Puan? Yuk, Puan mana? Yuk. Kok diam? Terpaku ya Maaf cewek-cewek. ya, saya berkata sedikit. Bila lain kali melawak, jangan terlalu banyak menyebut nama anjing. Ya enggak? Tersinggung. Anjing, Iya. antar Oh, anjing. kenapa? Kenapa? Tersinggung tuh. Tersinggung. Bukan kesinggung, Siapa? rasanya nggak enak didengarnya. Enggak, kalau Pak Haji mah nggak tersinggung. Ini yang tengah tersinggung. Kalau jangan cari gara-gara ya sama gue ya. Lu udah bosan hidup, hah? Ya kagak. Lo disedot lo, pingsan lo. Macem-macem. Dia bukan anjing kok. Apaan? Gua bukan anjing. Gua bulldog tau. Udah lalu jangan merasa kesinggung orang nyebut anjing mah. Ya anak yang kerok enak, liatin aja. Udah aja. Sudah, Udah kasih, dapat. sudah sabar. Akuilah dirimu seperti itu. Iyalah. Ini gue digerubutin, Ya. kagak ada yang belain Aku bisa. menyabarkan diri. Bagus, mana pendukungnya? Banyak Oh, kan kan? banyak. Cuman ngantuk. Iya, ya kasihan. Oke, Omas. Tidurnya nontonnya tidur. Mana pendukung Puan, gue pengen lihat. Masya Allah. Mana? Teman-teman Puan, mulai teman-teman Puan, mulai besok penonton-penonton yang di sini kamu suruh push up dulu semuanya. Dia penonton sering lihat mukanya. Kenapa? Kenapa? Oh, mau ngeliat pendukung Puan emang apa sih? Sirik aja lu. Mulut begitu sih pengen lihat. Emangnya lelaki doang bisa jadi Mana pelawak? mana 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 begitu. Mana, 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 mana? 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 Mana pendukungnya? Ah, coba lihat tuh. Tuh, 2, 3. Lihat tuh. Ada 2.000 orang. Lihat tuh mulutnya. Lihat tuh mulutnya. Iya, Puan. Puan artinya perempuan. Tuh, artinya perempuan, bukan perempuan. Ini laki. Puan artinya perempuan. Puan artinya Buset, perempuan. Lu kapan ngomongnya sih Mas? Buruan kayak Mas. Nih ribet. Udah suntik aja. Oke, Puan. Sekali lagi, jalan ceritanya dipikirin dulu supaya lebih naik, biar rame, biar bagus. Mungkin belum dapat kali ya, nggak apa-apa. Yang penting mungkin insya Allah kalau Ya oke, terima kasih Om Mas. Gue demen kalau ada teman gue di sini. Iya, benar. Hebat. Lu Ya, yang penting maju, jangan kayak tadi lagi. Insya Allah kalau masuk Iya final, udah. lagi ya. Ya udah, ya gitu. Gue demen sama Om Mas kok. Kenapa demen sama Gue Om Mas? demen kalau ada Om Mas di sini. Kenapa? Dia selalu smile sama semua orang, selalu senyum. Bukan selalu senyum, orang kagak bisa mingkem dia mah. Lagi. Kan kita perlu ramah Mas ya. Iya kudu rame jadi orang. Tuh kan senyum dia. Oke, mau kagak Tuh. nyengir aja. Tuh kan. Senyum Mas kan? nggak bisa mingkem, kalau mingkem dia kayak keong jubek. Kita kan belain kok, gimana sih Iya, manis Om Mas tahu. Coba sekarang. Tuh senyumannya kan Mas Bas. Gila. Kenapa gila Mas? Hah? Kenapa? Gila, Pak. Dia. Nafsu aku. Oh nafsu sama bibirnya. Melihat dia, kalau melihat ini muntah. Aduh, Kenapa? Disembur. jengkol. Jengkol. Teh. Kurang ajar ngeledek bapakku. Oh, nama nggak tahu pete. Bener ayo. Coba ngomong dari tadi kalau pete. Ini aku nyela nggak ini? Iya, terserah, terserah. Terserah deh. Bertiga sampean itu bersyukur kepada yang pencipta sampean. Cantik-cantik sudah Yeay. memilih salah satu grup lawak. Kamu sebagai perempuan yang normal menjadi pelawak wajahnya mesti harus begitu. Jangan